кадастр агентлігі Қарақалпақстан Республикасы басқармасы хам, мемлекеттік кадастрлар палатасы Қарақалпақстан Республикасы басқармасы тарапынан Алаба хабар құралдарының өкілдері үшін баспасөз конференциясы болып өтті. Сөз хабаршымызға. Конференцияда шығып сөйлегелер 2023 жыл дауымында әмелге асырылған жұмыслар хам алдағы режелер хақында мағылматлар беріп өтті. Өз қызмет уазипаларынан келіп шығып өткен жыл дауымында кадастр агентлігі Қарақалпақстан Республикасы басқармасы оның қалалы хам районлық бөлімлері тарепінен әмелге асырылған жер қадағалы жұмыслары дауымында юридикалық хам физикалық тареплердің 877,7 гектарлық жер майданын өз басымшалық бенен иелегені бойынша 2716 жағдай анықланды. Оларға тиесілі құжетлер рәсімдестіріліп, ескерту хатлары берілді. Мағлұмат үшін айтып өтуіміз керек, көрілген ілажылар хам түсінік жұмысларының нәтижесінде нызама қарсы түрде алып қойылған 793,5 гектар жер майданы мемлекетлік резервке қайтарылды. 335 жағдайдағы 10,161 гектар жер бойынша сот ұйымларындағы сот процесі дауам етпекте. Қазіргі уақытта 937 жағдайда анықланған 374,16 гектар жер майданын мемлекетлік резервке қайтару ілажылары көрілмекте.